Akazi amakonda kuyesa amuna awo chifukwa chiyani? Ichi chili very crucial. Chifukwa ndi chimene chimapangitsa nthawi zambiri azimayi kuti azooneka kuti ali complicated. Azibambo akamaona azimayi azaona ngati anthu amene alovuta kwambiri. Chifukwa nthawi zambiri azimayi amapanga zinthu zina komano akutanthauza zinthu zina. Ndiye lero tifuna tikambirane mayesero kapena kuti mayeso amene azimayiwa amapanga kwa azimuna awo. Alipo mayeso kwanira 14. Andi apapasipa kusiya mzimayi wina aliyese, almost mzimayi wina aliyese amapanga mayeso ngati amene wawo. Ndiye tikamvesesa mayeso amene wawo kwa azibambofe zikhala zophwekerapo kwa ife. Komanso tiyiona life ija ndi yophwekerapo kuti azimayi wasali very much complicated. Nthawi zina azimayiwa zimene amangozipanga osati ifo kuti afuna yayi. Komanso osati ifo kuti ali ndi intention yoyipa pa ifeyo kuti mwina angofuna tisowese mtendere. Komano nthawi zina iwo amangopanga timati kufuna kupanga gather emotional information kuchokera kwa ifeyo azimuna awo kapena kuti abazibambofe kuti ziwathandizire kuti iwo azitha kufeel safe. Komanso ena amona ngati kuti that's the way imene angakhalire understood ndi azimuna awo. Komanso that's the best way imene angakhale valued. So sukuti iwo amangokhala angodzuka kuti lero ndi muyabwe munthu uja yayi. Komano izi zimatha kungochitika chifukwa kuti it's an instinctive behavior yomwe inapangidwa build mwa iwo azimayiwo. Adizizi chifukwa kuti mwina chifukwa cha past experience yawo or mwina akuopa kulumisidwa chakuda kaya kuvulazidwa mnjira ina yake or nthawi zina mwina afuna assurance chabe. Azimayi ndi anthu amene amafuna assurance kwambiri kuchokera kwa azimuna awo. Mosataya nthawi chinthu choyambirira ndi chimene timatchula kuti reliability test. Mzimayi atha kufunsa for a favor and iye chimene afuna angoonapo zinthu zina pamenepo kuti kodi andipasa kapena apanga show up on time. So kufuna kupanga check timati dependability kapena kuti follow through kuti ndimudalire kuti mwamunayo angandipangire zimenezo ndi amakubweresera kamayeso ngati kamene kaka. Then kupaseni chitsanzo chake. Mzimayi atha kupempha kuti ndimafuna amuna anga mundipangire fix charger cha phone yanga iyi chaonongeka mawa. Ndiye mzibambo mawa licha likafika mzimayi chimene amapanga samayankhulaso za charger chicha amangokhala andi amapanga zimezi kufuna kumuyesa mwamuna kuti amuone kuti kodi iyeyo akumbukira popanda kukumbutsidwa. So amapanga zimenezi kuti aone ngati mwamunayo akusunga mawu kapena kungofuna kupanga follow through. Amenewa ndi mayeso oyambirira amene azimayi amakonda kuwapanga azimuna awo. Reliability test. Ndikutengereni ku mayeso achiwiri amene azimayi amakonda kuwayesa azimuna awo ndi amene timatchula kuti boundary test. Nthawi zina amatha kutchula chinthu chimene chimampangisa iyeyo muno wake mkaziyo kuti asakhale nacho uncomfortable. Ndiye nthawi zambiri mzimayi amatha kutchula chinthu chimene muno wakeyo iyeyo chimampangisa uncomfortable. So cholinga chake amangofuna angoona reaction ya mwamuna. And izizi iyeyo amakhala afuna apange check ngati mwamunayo amalemekeza ma limits komanso ngati amakhala mbali yake amamuganizira. Pa chizungu timati empathy. So mwachitsanzo iye atha kunena kuti I don't like when you talk to me like that. Umuza mwamuna sindimakonda iweyo kama ndiyankhula motere. Ndiye akayankhula choncho amadikira kuti amuone kuti mwamunayo apanga react motani. So amakhala kupanga check kumuona kuti mwamunayo kodi apanga respect ma feelings za iyeyo mkazi kapena mmalo mongo panga respect ma feelings iwo mwamunayo angokhala defensive kungozibakira kumbali yake. Awanso ni mayeso amene azikazi amakonda kuwayesa azimuna awo boundary test. Mayeso number 3 ndi amene timachula kuti jealousy kapena kuti attention test. Mayeso amenewa amakhala onena kuti mkazi ujatha kupanga flirt ndi wina wake. Kumuona iweyo mwina akuyenda ndi mwamuna wina wake or mmene akuchezera ndi mwamuna wina wake or even kutchula zokhuzana ndi ex wake. Atha kupangira zimene zidala cholinga afuna amuone mwamuna ngati pali security komanso mwina pali honesty kapena mmene mwamunayo angathe kupangira handle ma emotional threats. Ngati pakuona kuti pali chiopsezo kuti mkazi wake atha kulandidwa iye atha kuzipanga handle bwanji. Ndi azikazi nthawi zambiri amazipanga amafuna kuwayesa azimuna awo. So she casually mentions that a male colleague complimented her. Amatha kuyerekeza unena kuti kunchito lero kaya kumene kusika lero amuna amene napeza kuti akutachana ndiyamikira. Ndi chimene afuna apange cheke kuti kodi iweyo pamene popo ukhala controlling kapena ukhala possessive. Amenewo amatha kukhala so mayesero amene azimayi amakonda kuwayika amuna awo pa mayeso ngati amenewo. Mayeso number 4 ndi amene timachula kuti support test. Ndi chimene amapanga mzimayi nthawi zambiri amatha kupanga share a problem vuto limene iye akukumana nalo cholinga aone ngati mwamuna alimvesere
amvetsere vutolo kapena angolipanga minimize kuti apaja iwe. So amapanga dala iye cholinga chake afuna acheke timati emotional support kapena ngati mwamuna wake amapanga active listening ngati amamumvetsera. So ndi zimene azikazi ambiri mwina amatha kudana kuti akuyankhula mwamuna ali pa foni amakhala akufunamo zinthu ngati zimenezi. So mwachitsanzo she may talk about having a rough day at work. Lero siku la lero ndibowa bwanji, siku la lero sinasangalale. So chimene afuna apange cheke mmene momo afuna aone ngati mwamuna amamumvera mompasa chidwi chonse kapena aone empathy kapena mwina angochipanga brush it off kuti just forget about it. First bamboso ambiri timakonda umene. So udabwa mkazi wakwiya iwenso ndikumati sona zikuchokera kuti osadzoti iye anakubweresera timayeso tinataki kuti aone. Mayeso ena number 5 ndi amene timachula kuti values test. Chimene chimachitika m'mayesero mmenemo atha kukubweresera ni issue yokhuzana mwina ndi ndalama kaya mwina yokhuzana ndi family kaya family yakwawo kaya zokhuzana ndi chipembedzo kaya zokhuzana ndi ma life goals ake. Ndiye nthawi zambiri chimene amapangira iyeyo zimenezi amafuna angoona alignment in priorities and long term vision kuti aone kuti kodi amuna angawa zangaso zili mmapulani mwawo kapena ineyo amandiwerengera mmapulani awo akutsogolo. So mwachitsanzo atha kunena kuti I would never want to raise my kids with phones too early kuti ineyo simafuna ana ndizapase foni mwachangu. Chimene iyeyo akupanga mucheki mmene munthu wofuna kuona kunena kuti if his family and life values align with her ngati mwamunawe ngati bambowe ndona ine zimene zosinimazifuna umpeza wakhumudwa. So amakhala mayesero amene anayika kuti aone kuti kodi zimene iyeyo amaganizanso ndi zimene mwamunanso amaziyika mmapulani ake. Mayeso number 6 ndi amene timachula kuti kindness test. Amenewa ndi mayeso amene amatha kufuna kuti aone kunena kuti mwamuna amapanga treat bwanji anthu ena kaya ndi ma service staff kaya tiyerekeze even zinyama zenizenizi kuti mwamuna iweyo umazitreata bwanji zinyama kaya ndi galu kaya ndi mphaka. So chimene imachitika iye afuna aone umunthu wako character yako komanso aone chisoni chako kuti umapanga apply bwanji chisoni pa chinthu chimene iweyo sukupeza mukena kalikonse. So mwachitsanzo amatha kuonerera iyeyo mmene iweyo kumutreatira waiter or wakumana ndi opempha pa msewu mmene ukumpangira treat mkazi amatha kumangopanga observe zonsezo and through zimene mmene amadziwa mwamuna wanga ndi wachisoni ndi wachikondi. So amakhala kucheka kuti umalemekeza anthu ena regardless of your status kuti iwe ngakhale ndi status yalo ndikomano iweyo umalemekeza anthu ena amene wanso mayesero amene azimayi amakonda kuwayika azimuna awo on. Mayesero ena number 7 ndi amene timachula kuti stress test. Ndi nthawi zina amatha kumangoona chikhalidwe chako kuti kodi iweyo wakhala kuti watopa or uli frustrated umapanga react motani. So iye amangofuna aone chinthu chimati temperament iweyo temper yako imakhala yotani komanso conflict management yako umayiyendesa motani. So mwachitsanzo atha kupanga observe mmene iweyo umapangira behave tiyerekeze kumayendesa galimoto pa traffic jam ndi nthawi zimene azibamboso amamenya ma steering wheel kukwiya kaya kutani ndi mzimayi amatha kungokhala ndimapanga observe kuti kodi amuna angawa china chake chadali chalakwika atha kuchipanga handle motani. Amene wanso mayesero amene azimayi amakonda kuwayesera amunawo iyeyo afuna acheke monena kuti kodi mwamuna wanga atha kukhala calm zinthu zitakhala kuti zasokonekera kapena amaluza control easily. Amene wanu mayeseronso azimayi amakonda kuwayesa azimunawo. Mayesero ena ndi amene timachula kuti ambition and future plans test. Amenewa amakhala mayesero amene mkazi atha kukufunsa zokhuzana ndi masomphenya anu ma goals anu kapena ma career plans ma plans ena aliwonse. So chimene amafuna iyeyo amafuna aonemo ngati pali motivation yochokera kwa iweyo kapena uli ndi udindo wina uliwonse umene iweyo uli nawo kapena uli ndi ma plan pa zinthu zina zake za mtsogolo. So mwachitsanzo atha kukufunsa nena kuti where do you see yourself in the next 5 years. Mkazi ukufunsa kuti kodi iweyo after zaka 5 or mzaka 5 zikubwera ufuna utapanga chani or utakhala chani. So iyeyo amafuna angocheka kuti kodi amuna anga ndi direction amuna anga ndi ma goals amuna anga ndi ma vision. Amene wanso mayesero amene azimayi amakonda kuwakonda kuwapanga amuna awo. Komanso mayesero ena number 9 ndi loyalty test. Azimayi amafuna ayese loyalty mu amuna awo. So atha kukufunsa zinthu zina it asks about other friendships or private choices azinzako or ma choices zako ena private. So iye amafuna angocheka mwa iweyo fidelity komanso transparency kuti kodi umuza zonse kapena umbisira zina zake. So mwachitsanzo atha kukufunsa kunena kuti do you still talk to your ex. Kodi amuna anga mayankhulana abe ndi ex anu. So iyeyo sukuti akufuna chani ya komano akungofuna aone iweyo kukhulupirika kwako komanso transparency yako. Amene wanso mayesero amene azimayi amakonda kuwapanga pa azimunawo. Ndikutengereni ku mayesero number 10. Amene ndi mayesero amene timachula kuti vulnerability test.
amene amakhala Mayesero amene afuna aone ngati if he opens up about fears or failures, ngati inuyo abambo mupange open up pa zimene inuyo zimakuchititsa mantha kapena zimene inuyo malephera. So cholinga cha mzimayi pamene amafuna angoona emotional availability and authenticity, original wanu komanso emotional availability wanu kuti ndotani. Mwachitsanzo, she shares something personal like a childhood struggle and waits to see if he opens up too. Atakuza zina zake, ine ndili mwana ndikatuka mamina. Cholinga chake afuna akuoneni ngati nanunso mupange open up ndikupanga so share zinthu ngati zomwezo. So cholinga chake yeye amapanga zimene amakhala akufuna apange check ngati niyo muli emotionally available komanso ngati mungathe kumpanga trust back ndikunenanso nanu ma vulnerabilities zanu. Mayesero ena number 11 amene machira kuti humor and chemistry test. Nthawi zambiri mzimayi atha mwina kukutizani mwadala kapena kuyuza ma words zina take sarcasm, cholinga chake aone rapport yochoka kwa mwamuna. So akapanga zimenezi iyeyo afuna apange check timati playfulness and compatibility, kuti kodi amuna angaso nawo amatha kuseka atha kukhala compatible ndi ineyo za chibwana zimene ife timatha kupanga. Mwachitsanzo atha kukufunsani kunena kuti you really can't cook to save your life, kuti kodi amuna anga ine ndakhala ndachoka ineyo mungakwanisa kupika nokha kuti mu save life yanu, akuone ngati ungakwiye nazo. So iye amafuna angoona kuti kodi mutha kuseka ndi zimenezo kapena mutha kukhumudwa nazo. So pala zibambo ena amene amazitenga serious zinthu zina zilizonse. Ndikuloyeseni ku test ya number 12 ndimene machira kuti generosity test. Amene wani Mayesero amene mzimayi atha kupanga timati she gauges willingness to share time, money and attention. Nthawi zina amafuna kuti amuone mwamuna kuti kodi iyeyo atha kundipasa iyeyo nthawi yake kapena atha kundipasa ineyo ndalama zake kapena attention yake. Ndicho linga amafuna aone mwa Azimuna kuti mwamuna wanga ndi wachisoni kapena amandipanga prioritize ineyo. So mwachitsanzo mutha atha kuyiwala dala pesi mwanyamuka kukashopa zinthu zina zake pakaunta pacha nkunena kuti ndayiwala pesi yanga ndamuone mwamuna ngati angatenge ndalama ndikupereka. Nde iyeyo amafuna aone kuti mwamuna wanga ndi wachisoni kapena ali considerate. Timene Mayesero tina timene azimayi nthawi zambiri amatipanga tochera generosity test. Nde ndikuloweseniso ku Mayesero ena number 15 amene ndi amene macho decision making test. So nthawi zina mzimayi atha kukufunsani kuti tasankha restaurant imene ufuna ife tipiteko weekend kaya mapulani ena ake. Cholinga afuna angoona ngati kuti inuyo muli ndi mphamvu zopanga solve ka problem kakang'ono. So amafuna angoona more confidence mwa inu kuti amuna anga ndi confidence kapena partnership in choice kuti amuna anga partnership yawo imakhala yotani. So mwachitsanzo atha kuzana kuti ndifuna musankhe inuyo kumene mufuna tipite ife ku dinner. So iye afuna angocheka mweti ngati inuyo muli initiative taking kapena kuti ngati muli ndi confidence mwa inuyo kapena munena kuti chabe I don't know muza mzimayi ine sindikudziwa sankhani ndi inuyo uda pa mzimayi wakhumudwa. So kamakhala Mayesero timene iyo watiyika kuti akuoneni ngati inuyo mupange zinthu zimene iye akuyembekezera. Mayesero omaliza a number 14 amene azimayi nthawi zambiri amakonda kuwapanga amuna awo ndi amene timachula kuti respect for her autonomy, kuti kodi mwamuna wangayo amandilemekeza. So nthawi zina amatha kungoona kuti iyeyo mwina anena kuti ayi nde ndikupanga observe kuti kodi ndikanena ineyo ayi amuna anga achilandira bwanji. So amafuna angopanga apange check timati respect for independence and agency, kuti kodi mwamuna angayo amalemekeza independence yanga. Mwachitsanzo atha kuwuzani unena kuti lero ndifuna ndichokepo ndi azinzanga tipite kwakuti nde afuna angomuona mwamuna wake kuti kodi amakhala supportive kapena amakhala controlling kuti umuletsa kuti sindikufuna umene kokopita usadzapite konso. So mzimayi amafuna angocheka kuti kodi mwamuna wanga amalemekeza independence yanga komanso mwamuna amapanga trust ma choices zanga. So tachula Mayesero okwanira 14 amene azimayi amakonda kuwayesa azimuna awo. So mukazidziwa izizi mutha kuona kuti tikazidziwa Mayesero amene azimayi amakonda kupanga zitatithandizira kuti nthawi zina sukuti anthu cholinga chawo chimakhala to offend us komano amatha kukhala zoti muli good intention komanso mwina zitatithandizira kuti ifeyo tisaone azimayi wangati ali complicated because nthawi zambiri azibambo timaona ngati azimayi ndovuta amapanga zinthu zina zimene mkati mwake si zimene akufuna. Ndiye ndipanga video ina imene tinenemo njira zimene mungathe kuthanirana ndi khalidwe ngati limene lili. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for watching and see you in the next one.